Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen puthot nelitum ladak live coverage ji aphan exclusive report aphansi nelitum puthot nelitum labangso dak Udharjan Langkung Ronghang Dengjir artu alongsi nelitum dak vang-iklo, ladak abangke chu kedamtang niphai 15 pen pini abangke kejutsi mate pini abangke 18 mate niphai 15 pen 18 an labangso Langtuk Harne achomkan alongsi nelitum un-an ke angton pen asitin asai along sitame nelitum kepaklangji aphan nelitum bor-iponlo, la-an arni keso, la-an aduk pusitame nelitum sitame Karbi Anglong Live team pen nelitum chepaduklo, ilitum ajutang aron ban along labangso Langtuk Harne achomkan kosonsi karkli kapijo pen chenglo, nim rokom aron atang do-an nelitum asitin sitame keplang aphan nelitum bor-iponlo. Lasi pini abangke kejutsi arni lo, pini kejutsi arni abangke adap Prinpile apor mate vo keku apor dak ari asor atum pen lapen achom pen kevang arat atum pen, ariso ejang atum pen rong ketong ajai mek dengponlo, laso aphi ke kanpi sitame dolo, la-an pin arni keso sitame alanglitum arong tin amena mena ser, amena mena chong anok, amena mena pindeng sumpot pen chepindeng pamesi ariso ejang atum sitame nimso kirung ajai mek along nangchetudunlo lapen anuttin sitame un-an ke kekan aron ban aron atang alanglitum paklang aphan bor-iponlo. Lasi pini abangke rong ketong tangdetlo pulote nimso kirung, nimso kirung tangdetlo pulote ladak abangke pini kejutsi arni lo. Lasi asitin sitame nelitum Karbi Anglong Live pen kepaklang aphan nelitum bor-iponpo. Ilitum Karbi Youth Festival ahut ilitum kechengsi ajai mek labangso kachepate along Karbi Youth Festival ahut abangke kechengsi ajai mek lo rong ketong pulo. Lasi labangso rong ketong kopi ahutsi ke-en ma, kopi ahutsi labangso ajai mek kedengpon ma, lahelo ilitum Karbi aron ban along abangke labangso kan phlapla along punon mate Langtuk Harne achomkan along punon, lahelo ilitum rong ketong labangso ajai mek lo. Lasi labangso rong ketong along kadokave pen rong 100 sose ilitum alanglitum amena mena ser chevansi alanglitum lapuson som-e ponlo, la tiri ahem lo. Labangso achomkan, Langtuk Harne labangso achomkan, labangso alanglitum atiri ahem alongsi lapuson ahongjai alongsi alanglitum lapusonsi rong ketong ahut mate labangso alir alon pen lapuson jambili athon alanglitum somponpo, laso arum ke kove banta horbong horte biponpo, lason aphisi abangke alanglitum chengpi pen lapusonsi cheng papar mangpo. Lasi nanglitum nanglangdun bom vai no de. Ari asor lo, kalang lo bo. Ari asor lo. Ari asor ajambili minang apotsi jo alanglitum lo. Kosonlo? Pini kejutsi arni lo. Ning kerang pi arong pi kan. Kosonlo, kecheng pen kejut thangnat alam bilang kong avepin bo. Ave, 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 ave. Ari asor lo, kopine kesung do ma? Ave, ave, ave. Kosonlo ning arong lo ma? Oi, ning arong lo. Kosonlo riso atum mame aphan ame kecheng kelang masa pun, cheke pajat pajat lo ma? Ning arlo si TV join lo. Kadokave pen ko-an aser lo nangchetongdun? Aser, eh? Oh. Itum labangke hisap sita lo. Pharo bang apat tuji bo. Pharo isi ra hongphli ko ba. Pharo isi ra? Hongphli. Hongphli. Oh, kosonlo, pini bang kejutsi arni lo apot nanglitum ari asor atum pen kosonlo, nimso kirung do-i bo? Konat labangso nanglitum kopi pisi labangso aser along nanglitum labangso alir alon kachepi ma, nangpaklangdun tha ko. Nanglitum ke ari asor binong apotsi la ajambili athon ta langme-olo lapen nangli ta nangli arje mepi lapen nangli vojaru angni sitame langmepi. Lasi nanglitum aphan chorolo, ari asor pulote kopi pilo nangtum ta kapamat atum ke? Neli ta kadokave ma kechini lapu kali sitame neli kachini an abangke la aber abangke vo pinilo. Vo lapen lahai abangke sobai lo, sobai kehom lo lapen thu labangke kepamat aphan la alek lo. Lapen hala angsong si abangke Gojaru, jo lason lo ya. Ante labang kopi alek lo pupo? Laso alek abangke, ene ke monit to, la pene ke kachi ke lek pangkhera pusi pu. Okay, labangke? Labang lek pongting, lason le ya. Lek pongting? Lek pongting. Acha, oh. Lek pangkhera lo. Ante kopilo kipuji, nanglitum riso ejang atum jasemet kaprek kaprek arong ariso ejang atum kevang. Alanglitum alir along nangchipidun. Alanglitum aphan pilo nanglitum ari asor atum kipuji? Choro kopilo alamthe pajiri? Nelitum ari asor pen kipu kangtung abang lalo. Pining ladak labangso Rong Anghem achom kan along kadokave la achom asor nangchetongdun an, akesar akekri pen danglok, riso ejang pen danglok, ladak alir along nangpidun apot, alanglitum aphan choropik nangji athema lason ili Karbi ajutang jubat along kepachanji aphan ansose alir along nangpidun apot labangke neli ahin pen choro pajir-iklo. Lamlir pen kopine nangpardun tha? Alun pen achok edi. Oh, chok. Nedung karjap animso, nephan nanghang pasaiso. Nedung karjap animso, nephan nanghang pasaiso. Klek klek nangtong pu adung, kloi kloi nangtong pu adung. Era alangsam he he, oi alangsam ho ho. O, pe ya he mo, o, juar linglilo. O, pe ya he mo, o, juar linglilo. La le la, la le la, la le la le la le la, e la le. Pen Rongphar si achom alanglitum dak Rong Anghem labangso Langtuk Harne achomkan along alanglitum nangchetonglo, aduk jangphung anpinlo. La-anpin kephang-ok, la-anpin arni keso pusitame ilitum lalo aron ban along alanglitum alongso jutang kachinghon, labangso alir acham nangchipidunji aphansi alanglitum kaprek kaprek arong seme dak riso ejang atum nangchetongdunlo. Lasi alanglitum abangke nanglitum arong amen nangchethandun. Nelitum arong ke Dokmoka, Silrampur, Longki Terang arong. Pen nelitum Serang dak chomkan along an nangvandun-iklo. Te nanglitum bang ko-an lo nangchetongdun? Nelitum bang 30. Kosonlo, ning aronglo ma? Ning arongpik anlo. Lahelo rong ketong pulo labangso, rong ketong labangso acheng eparmang lo alanglitum do hidi. Do-an abangphu abangphu abangpi atum seme. Lahelo alanglitum do hidi atum. Amena amena aser pen alanglitum labangso do hidi atum. Alanglitum si lapuson rong ketong ahut alanglitum labangso acheng angton pen angdi pen alanglitum isivet labangso keparmang alanglitum non thipon-ikbomlo. Lahelo ilitum rong ketong achengpi pen labangso angcheng, aseng angton angdi pen lahelo kethipon-iklo. Lahelo ilitum rong ketong pulo. Lapen lahelo nanglitum lahei-tha. Chu kedamtang Jangmi niphai 15 pen pini abang kejutsi arni lo. Lasi kejut labangso kecheng pen kejut an dak ari asor atum aphan kacherapdun mate labangso chomkan, Langtuk Harne chomkan along kiru kethai, jasemet catering group lo, alanglitum ke nimarli atum, alanglitum mena mena pindeng sumpot, ana ka colorful, a color ta langmepik an jo, aje ta langmepikpik, lapen alanglitum aphan choro vek nangji, alanglitum catering, labangso a group pensi alanglitum kadokave chelang rap pensi alanglitum penang an aningkan pen alanglitum chepaduk chepalak pensi alanglitum isi business tame alanglitum ingpu ponlo, lasi alanglitum aphan choro ne, kosonlo, kan mesen ma? Kan mesen. Kan mesen. Nimso rung non longlo ma prang prang? Rung non longle. Life pen first time lo? Oh. Oh my God. Kosonlo ne? Nang. Nening arongpik an. Kosonlo prang prang? Kan longverlo. Kan longverlo? Oh. Nangli ke? Kan longlo. Nangli ke? Kan longlo. Kolo. Hini hini chakkudet. Phat kechakku cheng ke seleng lo, lapen ke pipa aphan ke jirit pulo. Hako pen lake kan lake. Lapen ke kan amen ta lake mi vei voi pulo. Mi vei voi ke kan lo. Karbi jutang la lo. Jo la neli Karbi Anglong Live aphan kelang. Alanglitum ke la isi aphar dolo, lapen la isi lapen ke? Jirit, jirit. Ha? Jirit. Jirit. La kelok abang pilo pu? Seleng, seleng. La kelok abang seleng lo, labangso, la jirik lo, lapen ke la lo, oh, lake seleng lo. Lasonsi alanglitum hako aron atang pensi alanglitum lapusonsi amahang along, mate aphu along alanglitum labangso, oh. Charpu nangkok lo. Ha? Charpu nangkok lo. Charpu nangkok lo. Lahelo ilitum ajutang binong lo. Lake non het pen ajutang lahelo, lake hako jutang lo tang. Lapen lasonsi alanglitum la jongsi kekan ahut, jongsi lapuson pharle pharlo pulote alanglitum lasonsi ako dipdun thupo, lasonsi ako pangri pangdon dunpo. Jongsi kekan ahut athema avam chingdi nangkok, avam chingdi nangkok lapu ikesan same isi ajakong chipi nangkok. Labangso ajakong chipi ahut, jasemet ke la apekok puvungtik, puvungtik titi pa masi la sitame la alanglitum ari atum, ari atum lapusonsi langdun nangkok. Lahelo, lahelo ilitum ajutang binong lo. Alanglitum ke konat arong pen lo? Sithampur Longki Terang arong pen. Longki Terang arong. Alanglitum helo Longki Terang arong ariso ejang atum. Lahelo ilitum hako aron barim mate hako labangso nimso kirung binong akekan lo taho. Lahelo, lahelo lang-ik tha. Lasonsi alanglitum la charku het amatsi la alanglitum ahut pen ke la chithi kevang pin ta siksa hoi titi. Sitame la ari sangho atumsi lapu. Lapen ihivungtik, ihivungtik ajoinesi apekok sitame ihivung lai, ihivung lai asonta dokok, lasi lasonta alanglitum langpidun nangkok. La alanglitum ke lo Sildrompur, Longki Terang ariso ejang atum lo, lasi lahelo choro vek nangji alanglitum, la-an apindeng sumpot pen alir alon pen alanglitum, lapusonsi alanglitum kekan kepaklang dunlo ladak rong ketong ahut. Alanglitum ke ladak Ronghanghem achomkan along, labangso Langtuk Arni achomkan along alanglitum ke ari asor lo. Alanglitum ari asor, ariso ejang atum, aduhudi atum, lapen ariso ejang atum, amena amena chongnok, amena amena pindeng chompot, choi hongthor, choi ik, lapen choi ker pen, seleng poho pen, lapen jir ik pen, pini pekok, pamkok pen, alanglitum riso ejang atum, alanglitum labangso rong ketong ahut, pedap ke alang rong ketong ahut, alanglitum non abangke kanpi mate nimso kirung asai angmek alanglitum dengponbomlo. Lasi alanglitum aphan seme choro ne, ilitum jutang ansose kepangtangji, ansose nim rokom, ansose Karbi aron ban atum, labangso aron, jasemet chomkan ahut thikari ahut, alanglitum kopi pisi, nimso kirung ahut kopi pisi akenangsot ma, kopi pisi ajai mek alanglitum, acheng amuri pen alanglitum angdi pen kepataram pon lahelo ilitum, nimso kirung acheng lo, alanglitum duhidi atum, alanglitum aphan choro re un-e, alanglitum helo ari asor lo, alanglitum helo chu kedamtang EM Lunsing Teron Mahamaya thike arong alanglitum labangso Nimso kidung ahut alanglitum si nong-e kelong abangphu abangphi atumlo, alanglitum kekan kachepaduk lapen lapu-an alir alon kachepithek lapen aron hako, labangso Nimso kidung labangso alun ate-ot acheng amuri kadokave pangri pangdon ajoine si alanglitum abangke alanglitum helo jo alanglitum helo, Longki Terang arong ariso ejang atum alanglitum si labangso anong-e longponlo, labangso Lunsing Teron alangli hem theke arong labangso Chomkan Karhi Karje ahut alanglitum si anong-e longponlo. Lahelo aron barim, lahelo la-an nang-i vangrot alanglitum jo. Sitame alanglitum labangso kekan, labangso Nimso kidung hako aron, hako ate-ot, hako achengpi amuri ateng mesi alanglitum kepaklangdunlo. Lasi choro ri un-e. Nelitum ke reception committee, lasi. Ba, bato veta chihing solo. Lapulo, Steven lo. Non ephong achomkan along ahir kangtang nei. Konat pirthe pen nongbang one, sitame ilitum la Karbi labangso achomkan along alang sitame Nimso kidung. Koson lo la na, where are you from? My from is Miu Teron village. Miu Teron village? Yes. How is your dancing experience? Okay. Very, very good, na? Yes. Why, your hair is very nice. Yes. What is this? Chorolo, chorolo. Hah? Chorolo, sabta. Nangli sosma ma lang mesen lo? La, la. Koson lo, kan mesen ma? Oh, kan mesen la. Kan mepik an ma? Kan mepik an. Wah, choro pa lo. Thank you. Koson lo, kan mesen ma? Kan mesen, kan mesen. Aphrang aphrang kandun longlo ma? Kandun longlo. Kandun longlo di? Chomkan karhi karje pulote ilitum iphusar iphisar, chom kerom, chom kerap atum aphan an, mate kethitang atum aphan ansi ilitum karhi karje ke padoponlo. Hako ke ilitum Karbi atum ke arbang arpum bikoksi karhi karje lapuson biponpon pusi arjulonglo. Iphu thong atum, thong apo aphan same lapusonsi karhi karjelo. Sitame non abang ke isi modern lo, isi ove chuprek chu ason lo nangchelar bomlo. Non abang ke tangka maha kadure ajoine si ke-un atumsi la Chomkan karhi abang ke arhi pon un cholo. Athema labangso Chomkan abang ke thireng vangreng atum pensi ingthum damlo la. Thireng abangphusi labangso Chomkan abang ke karhi dun chenglo. Alang ke ha chom arong ta dam, arong sitame dam un, lapen reng-et arong sitame vang un, lasi thireng vangreng pulo. Laso thireng vangreng ilitum Karbi atum ke thilot aphi sitame mo amen chevangji, amen chelarji, amun chelarji, lapuson atum do, lapen labangso akematha ajoine si tirim helo e-arnam lo. Lasi tirim, chirim chingduk nangji, tirim chethok nangji, lapen iphusar iphisar atum aphan, ipo ipai jongsi avelo pulo tangte, alangtum helo ilitum atirim lo. Lasosi, lasonsi matha ponsi ilitum Karbi abar aron ban atum ke lapusonsi karhi karje ahut punon, sarangtho ahut punon, lapen tirim kangduk ahut punon, ningkan isek tirim kangduk pusitame phusar phisar atum pen, mate kethitang atum aphan, don arap atum aphan ilitum chingki chethan mate alanglitum aphan man pen chipiponlo. Lasi lason adaksi ladak Ronghang hem mate Howraghat LA MLA Dorsing Ronghang hem, alangli ahem labangso Langtuk Harni achomkan ahut karhi karje ahut kadokave pen aphusar aphisar atum atirim mesen ajoine si labangso karhi karje ajai mek seme dengpon unlo. Lasi labangso karhi karje along Ronghang hem alangli aphusar aphisar atum, aphi aphu atum bang 38 abangphu abangphi atum aphan karhi karje biponlo. Sitame isi aron do, Chomkan along karhi karje pulote aphai do-an aphan ta arhi ponlo. Athema arhi ponlaplo pulote la kechok damde mate mo lamki lamphong dokokji mate chivungdet puta isi atomo dolo. Lasi inut bak aphan abangke pakele kangvong nangkokpo. Lasi ladak Ronghang hem sitame inut aphan abangke bi tekanglo, alangliphan ke arhi ponpe mo kevangji lang apor ahutsi alangliphan sitame mo karhi karje jongsi padopon pulote Chomkan jongsi lapuson kan pla pla mate Langtuk Harni do pulote laso ahutsi arhi ponpo. Lasi non abangke bang 38 atum abangphu abangphi atum aphansi amen amun pen alanglitum aphan man peng pen alanglitum akai arjon ha mahang kethek pen pariso pen pau karjang pen penan some do pen ha kekri apor ha kithi anta atomo ingthum ponsi ladak uchepi atum, charhepi atum, lapen duhidi atum acheng amuri pen aron atang pen ingthum damsi monit nangpamanlo, anke kithi kejang lapen karhi karje anta nangpamanlo. Lasi labangso aron abangke dak iphi do, alangli pen le arjupon nang. Aphi kopi pilo non nanglitum dak keklem pon ke nangthan pon tha. Lake non kebu ponpo, api balo, api koklo, lake anbor lo, la Langtung harlung lo, lake kong aphu lo, ahorbong, arthe lake phi aphan marjong lake. Oh, okay. Lake non pibom han an pibom lo, kasu lo lake. Oh, kasu lo. Lake putang ahor aman lo lake. Marjong mane lake. Nelo, ingkru kong rak tik mitik lo lake. Kalang ma. Lake. Tangte lake harlung keme binong tong en nangji, mate kasu kelok lo. Kolo la. Lake lo kasu meta. Kasu meta pidunpo. Dolo. Oh. Ante kopi pilo, lake aron nangthan un tha. Pini mentu lo ne dak pen ke. Arloso ke, pinso ke, phu ke, poho lo, jarong lo, bilu lo. Oh. Kepachi-um, pachipuhui, ta puhui, bilu lo. Arloso pote, jarong lo, pekok lo. Oh. Pini ta dolo he. Ta, la, lasonsi, neli cameraman ma lasonsi akumlin semar ponlo, phelang pen kalite, sokpun pen sitame alanglitum lapusonsi akumlin semar ponlo. Lasonsi monit monor pamansi, abang kereng pinchongsi. Lasonsi papang-e lo pen piba, lapen lasonsi pilim sitame dolo, pilu sitame dolo. Lake sarang tik lo. Sarang tik lo. Lake amarjong lo. Sob doplang lo angton pen. Lake inut ateng lo anta. Oh, inut akai arjon along kopisi kenangji ma. Inut Karbi pulote, Karbi Karbak pulote labangso kecho bochi lo. Kopi pisi kenangsot ma. La angton pen dolo. ke-ot pen anta ili ta jo ekdom ining runhup anpinlo. Athema lahelo ilitum. Biha. Ening adono, ening adono e-ot asangra. Hako itum abangke itum sumsi sumpho itum aphan nangpule. Non itum abangke kopilo na ne-ong atum, ne-ong hai atum bang adin keme akai me. Lasi bang chonong me chonong so pathon. Lahelo itum Chomangkan ke. Chomangkan ke asolote itum kipu nangke Chomkan. Chomkan. Arong ro itum chopha ma chopha pe itum po atum di. Lasi Chomkan. Kadokave atum ta sarpimar kan me, risomar le tame okora kan me. Oh. Chomkan no ni ba chini lahenlo. মোৰ শ্ৰীমতী পাৰ্বতী চেত্ৰী। চেত্ৰী, হয়। আপোনাক এই কাৰ্বি পোছাকক খুব ধুনীয়া লাগিছে। Thank you. আপুনি ক'ৰ পৰা কিনিছে? মোৰ লগৰ ছোৱালী দিছে, মোৰ বান্ধৱী আছে। আপোনাৰ বান্ধৱী দিছে? হয়, অঞ্জনা ৰংফাৰপি। অ, ইয়াত আহি কেনেকুৱা লাগিছে? বহুত ভাল লাগিছে, বহুত। আৰু এই চমকান ফেষ্টিভেলটো আপুনি প্ৰথমভাৱে উপভোগ প্ৰথম পাইছোঁ, হয়। অ, ইয়াৰ বিষয়ে অকণমান গম পাইছেনে? মই ইমান গম নাপাওঁ, প্ৰথম আহিছোঁ, কিন্তু মোক বিৰাট ভাল লাগিছে আহি। হয়, হয়। বিৰাট ফূৰ্তি। এইটো আপোনাৰ, আমাৰ মানে এইটো হেৰি আৰু শ্ৰদ্ধাঞ্জলি হ'ব এইটো। হয়, হয়, অ, গম পাইছোঁ। মানে পৰিয়ালৰ যিমানখিনি সদস্য আমাৰ মাজত নাই, নাই। এই তেওঁলোকৰ কাৰণে বস্তুটো এটা দহা ফেষ্টিভেল এটা, মানে মৰা উৎসৱ আৰু এইটো। তো তেওঁলোকক পুনৰবাৰ আকৌ জীৱিত কৰাই, জীৱিত কৰা আকৌ মানে। তেওঁলোকৰ লগত মানে কথাৰে বতৰে, তেওঁলোকক পূজা নিয়ম পাতেৰে, তেওঁলোকক মানে আকৌ সেই পৃথিৱীলৈ লৈ আহে। গম পাইছোঁ। সেইটো কাৰণে দহা ফেষ্টিভেল বুলি কয়। হয়। কেনেকুৱা লাগিছে আপোনাক? ভাল লাগিছে, ময়ো ধূপ জ্বলালো। হয়। ধূপ জ্বলাই সেৱা কৰিছো। সেৱা কৰিলে? আশীৰ্বাদ দিয়ক বুলি কৈছো। খুব ভাল লাগিছে। Arta ke-ong nai phusar bisar atum sitame labangso nimso kirung ahut alanglitum labangso rong ketong ahut nangkekandunlo. Kosonlo phi, kan mesen ma? Kan mesen. Nangvam sose ma? Sose. Sose. Kosonlo ning arongpiklo? Oh. Nang arong korjang ko kandun longlo ma, kandun longlo? Kandun longlo. Ante nanghem asor aphan chomkan ahut chetong ma? Ha? Chomkan ahut chetong ma? Kosonlo ante, aphrang ove pe, aphrang ove chomkan pen kacheprek dolo ma, ma non ove achomkan tong kacheprek lo? Isivet lo. Isivet lo ma? Kosonlo kan mepik ma? Kosonlo aphrang nang arong korjang ko nangning chipuri ma? Ha? Rong rup kejui, kosonlo nangning cheparonglo? Choro parlo. Latum nangsi kekri apor arta do, aphi atum do. Aphi kosonlo nang-i vang rolo. Nang-i vang rolo. Kan mesen ma? Kan mesen. Kan mepik ani. Ba, jo. Birbar asor dano. Birbar kosonlo kan mesen ma? Oh, kan mepik. Kan mepik. Oh. Ining arong lo kan lo. Kan mesen first time lake. First time life long. Oh, paya. Imo sose ma? Nasi cheme lake, oh. Kan pamen opai. Oi, tai. Karbi Anglong nihang nijang pen channel kangpu cheng ke Ka Channel lo, Ka Channel along anchor kemandun cheng Karbi so-arlo angbong pen ilitum kachinghon nang ingjir Josna Engtipi alangliphan ilitum Karbi Anglong Live chot kali. Ano asitin a channel pen sitame alangliphan kaite choro alam ilitum pajir pon ingtung lapen man pen chipi ingtung. Alangli sitame ale alangli ari sang sitame ladak dak MLA Dorsing Ronghang alangli aphusar aphisar atum aphan bang thomkep ra nerkep abangphu abangphi atum aphan labangso karhi karje along mate labangso Langtuk Hane Chomkan along alangli sitame ajirpi atum pen, adon arap atum pen ladak nimso kirung along rong ketong along sitame nangchetongdun lapen alangli sitame nangkandun lapen alangliphan lamthe si ilitum arju pon. Kosonlo ni? Pini neli ta nangchetongdun chenglo la Chomangkan pu, Langtuk Hane ajat abangke, lasi neli ning arongpiklo. Ako lapu abangke la neli kele arong, mane Hanboka arong ada thengpilo. Amat lasi neli ning charongpiklo, kanda kanda longlo pone. Neli arongpiklo. Kosonlo ne ala nangli hem asor amen ke? Neli hem asor amen ke Edmond Bey pu, Hanboka Bey arong asor, mate arong sar asopo iklo. Kosonlo, kadokave channel angbong pen kangpu cheng lapen nangli ke news reader keman cheng abangphi lo Karbi pipi ke. Kosonlo labangso hashtag mate labangso aman pen kechelong ke kosonlo ning arong? Pini nanglitum ladak vang pen neliphan mate man nangpipon neli choro parpiklo nanglitum aphan la Karbi Anglong Live atum aphan. Neli tame halaso kemat ahut mane neli ta la nanglitum asonsi chepaduk lo, klem longlo, apot apot nanglitum aphan neli choropiklo. Ako neli ta ning arong thupiklo, nanglitum la-an aman pipo. Koson lo ta Ronghang arong, mate ladak ari asor atum aphan, mate ladak MLA, alanglitum ahem asor atum aphan kopilo puji labangso Chomkan aphuthak? Alanglitum la, solo Langtoharni Chomangkan kangthur thek apot alanglitum, solo atirim teram sosame arnam arni man longlo ba hadak chongding bitu longpo pusi lasi hirjume pidun thulo. Oito, choro parlo ni. Chomangkan alangtum koson ning arong ma? Ning arong lo bong, arong lo. Aphrang phrang pen non kacheprek dolo ma? Cheprek lo, isivet lo arong. Aphrang pen cheprek lo. Isivet lo ma? Isivet lo. Jate nang akan dolo ma pi? Ha. Nang ta nimso rung dolo ma? Ba kan dolo lo neke. Ante la nang aphrang la Chomkan along tong nang hem asor aphan chetong ma? Nang chetong. Bang nang kachelang lo po, nang kachehang lo. Koson lo, nang ning arong lo ma? Arong. Nang ning arong lo? Arong lo, ako nang ning arong lo. Arong lo. Ako nelitum kalong pik. Kan, non kan nelitum ingtung lang ma? Kan nelitum ingtung lo. Kan nelitum ingtung lo ma? Kan lo, lo ke sa. Ma? Kan me-o, kan dia jutang apot kan mesen. Kana korjang angkung kan mechet ma non. Oh, non ta kan mesen. Kan mesen. La nang hem asor aphan lo chetong Chomkan along ma? Chomangkan lo. Amai ning chetokdet lo. Mana sini nang chetokdet lo? Oh. Nang pi. Neli ke sonja ho. Nang tu ke lipstick ave pila choro. Yo, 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 yo. Neli ke hedi. Koson lo kan me-o ma? Kan mesen lo, neli ta. Koson lo non kacheprek do ma aphrang ave, Chomkan pen non ave. Isivet lo. Isivet lo bo. Ning arong pilo. Ning arong pilo. Ning arong nanglang pen. Solo, mami aphan koson kelang mek chek chek lagi. Arje mesen san dum do do bo didi. Lapulo sop ta arje mesen san nangse. Aphi koson lo nang korjang ko kan dun longlo ma? Kan ong ong si nelo ne obong ta pulo he bai kang thom le chepenang nelo. O kelang ma. Acha bang phusar phusar atum ne pupu. Jongsi risomar atum alam le riso jang atum alam. Riso atum jongsi nimso kirung jongsi Chomangkan kan dunde, batai thom kan dunde pulote Chom arong ani pi pensi kan nangkok ti pu ahok ma? Ahok lo bo bang chethan ke. Te nangtum ke so arlo atum bang ke pilo batai thom kan dunde pulote pilo cheplang yang. Pilo hai pen chihing na. Lalo alangli aphi nangthan dun pulote jongsi so arlo atum jongsi batai thom Chomkan ke kan ahut, chepate dunde mate kan dunde pulote mo ke ha Chom arong ke alok hai pensi kan dun nangkok pu di, lalo, di, lalo, di phi, lalo. Te nang lok hai pen kan dun jokplot pu. Neke bat kan jokplot pu neke. Batai thom lo ke di? Batai thom. Obok ta budun lo la non non. Kithi obok eh. Budun nai ma lason ta? Non obok, oh, non obok eh. Non, non, budun lo ke di? Ba neke ba kan thom. Choro parlo phi, choro parlo. Koson lo non nang ning arong lo ma? Arong mane ba ne chikli pu alam chiklo nangklo ne tangkok te, yok phan le tang ta. Oh, lalo, lalo. Koson lo non nang korjang ko ako alam jir chimatha the ma non he? Chimatha dak pula. Ale, actor lo, alangli ke lunsepo, lapen alangli sitame ari sangho atum pen labangso Langtuk Harni Chomkan along alangli sitame alir arlo nangchepidunji aning nangcheparongdunji aphansi alangli sitame vanglo. Lasi alangliphan lamthe si, koson lo labangso Ronghang hem achomkan along nangdun, koson lo nangning arong lo ma? Ahok lo, neli ning arongpiklo, sitame Karbi akhei atum neli ning kematha jongjong kematha abangke ansose, chomokan abang virang rang ahormu abang kepachan thuji aphan abang, Karbi atum keplang kephi atum kethek kere atum ansose keklem paklemji aphan abang neli ahin pen choningrilo. Oh. Athe virang rang ahormu abang puthot, oh, oh, kepado thuji aphan abang kematha pen ajoksi neli laso alam abang ning arongpiklo ladak chomokan abangke. Koson lo, nangli riso angku kandun longlo ma? Bang sarsar atum kethan abangke batai kethom kandun nangpo amatsi pachokdunlo, batai kethom lo neli kandun. Oke, mo chom arong, ini pi pen kanjoklo. Kanjoklo labai. Choro parlo. Lapu ke Asong Ingti, alangli ke inut Karbi, mane alangli ke inut artist sitame alangli isi unique lo, alangli entertainment ahin penang an kachethang do. Alangli YouTube channel nanglitum subscribe iknon. Lasi alangli sitame, alangli arisa atum pen Chomkan labangso Langtuk Harne Chomkan along nangdun, lasi alangli pen lamthe si. How is your experience? Kosonlo nang? Well, borop chonoi. Alangli non borop chopo. Borop pensi alangli kachethangpik. Lasi labangso borop kosonlo borop cholo. Chest करना चाहिए ना आपको। To, kosonlo so acting eh? Utha. La borop acting. Ning arong lo, alir acham do-ik ho. Oh. Lapen ke kan kandun-et lo. Kandun-et lo? Oh. Nanglitum arong asor ari soijang atum nangdun ma? Oh, nangdun. Ser chevan ma, cheng arumuri? Chevan. Chevan. Koson ante Chomkan aborop chomesen ma? Chome uthu dokpik an. Kosonlo acting ke pitha sabo nangli kachethang. Un-elo. To ningje tha. Ba, o harni keso ta, ili kachongtung laso borop ta vang ta vang, la ekdom ingchup.